Маи 14 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит Аҟәа ақалақь ахада, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Адгәыр Рафеҭ-иԥа Ҳаразиеи астудентцәеи реиԥылара. Уи иазкын Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба диижьҭеи 73 шықәса аҵра. Аиԥылара иалахәын уи аиҿкааҩцәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиеи Аԥсны ажурналистцәа реидгыла аиҳабы Руслан Ҳашыги. Еизаз зегьы минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Аиԥылара аартуа Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит, маи 14 рзы есышықәса атәылаҿы инарҭбаан ишазгәарҭо Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иирамш. Ауниверситет аҟны акәзар, имаҷым ари арыцхә иадҳәалан еиҿыркаауа аусмҩаԥгатәқәа, уахь иналаҵаны ахәылԥазқәа, аконференциақәа уҳәа. Иахьа Владислав Григори-иԥа Арӡынба имш иира азгәанаҭоит Аԥсны зегьы. Абри амш азы Адгәыр астудентцәа рзыҳәан аиԥылара еиҿыскаарц уи иадгылеит ажурналистцәа реидгыла, ауниверситет анапхгара. Избанзар, аԥышәа бзиа, аԥышәа ду змоу уаҩуп. Ианаамҭаз абри афорум аиҿкаара аус аҟны даара илагала дуун. Уи ашьҭахь аибашьра, аибашьраан џьабаа ибеит иӷәӷәаӡаны. Иара ибиографиа уахәаԥшуазар, даара џьабаа збахьоу уаҩуп. Аибашьра ашьҭахь ҩышықәса раҟара иареи сареи Аԥсны анапхгара аҟны ҳаҟан, иара ақыҭанхамҩа министрс дыҟан, сара еилысыгӡон ауниверситет аҟны аусуреи аҵара министрсгьы сыҟан. Есымша ипринципиалу азҵаарақәа рҟны акы дацәхьаҵуан. Убри даара сара пату ақәысҵоит. Уи адагьы ҳара ҳуниверситет ианаамҭаз далгеит, ҳара ҳдиплом имоуп. Иахьа иҷкәын ҳара ҳҟны аҵара иҵоит. Дазҿлымҳауп ауниверситет, дазҿлымҳауп Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы. Еиҭа знык исҳәахуеит, даара пату дуӡӡа иқәысҵоит сара хаҭала, убыс ирацәаҩуп ауаа Аԥсны пату иқәызҵо. Сара гәык-ԥсыкала изеиӷьасшьоит иаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа рҟны, иуадаҩӡоу аусқәа рҟны, Аҟәа аҳҭнықалақь анапхгара. Абри ҿырԥшыгас иҟалааит егьырҭ араионқәа рхадацәеи аминистрцәеи, изҳәаз еиԥш, зегьы рзыҳәан. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла анапхгаҩы, ажурналист Руслан Ҳашыг иқәгылараҿ ҷыдала игәалаиршәеит Адгәыр Ҳаразиа аҳәынҭқарратә усурахь инеира шыҟалаз атәы. Хымԥада, иахьатәи амш Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, Аԥсны Аҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара алзыршаз Владислав Григори-иԥа имшира аҽны ианымҩаԥысуа, ари ахҭыс сымҳәар сиашахом. Аибашьра алгамҭазы Аҟәа ақалақь ахақәиҭра алдыршахьан. Владислав Григори-иԥа дазхәыцуан Гәылрыԥшь араион анапхгараҿы иҟасҵарыда ҳәа уаҩы. Ну, аибашьра ҟалаанӡа Гәылрыԥшь араион аҿы инхоз аԥсуаа хыԥхьаӡара даараӡа имаҷын. Адгәыр Рафеҭ-иԥа шьҭрала Гәылрыԥшь араион Баӷмаран шьҭрала иааӡаз, иҭаацәарагьы зегьы уи дадҳәалан. Ари, абри азҵаара ихы иаҭан, дзацәажәоз рҿаԥхьа ари адҵа анықәиргыла, сара журналистк иаҳасабала сыҽԥхьакны усҟак схалазгаломызт, аха ажәалагалақәа анимаҳа, аӡәгьы иӡбахә хықәкыла ианырымҳәа, ажәа саҳәан исҳәеит, дыҟоуп арԥыс, уи араион бзианы издыруа, уа иааӡаз Адгәыр Харазиа сҳәеит. Дызусҭада Адгәыр Харазиа? Уажәы дызусҭоу, ишԥеилыскаара, уи ихаҭара дазхәыцырц, идикыларц азыҳәан, Мушьни Хәарцкиа иҩыза иоуп, иԥханагалацәан, аибашьра иалагаанӡа абас даараӡа еизааигәан, еицныҟәон, рхәыцрақәагьы абас даараӡа ишеизааигәоз ҳәа. Сажәалагала ишизааигәахаз збеит. Аха уигьы маҷын иара изыҳәан. Иҵегьгьы иҩызцәеи дареи еибырҳәон, Аԥсны аиҳабыра иалахәыз ҩыџьа-хҩык ыҟан. И нас даҽак информациак сыман, уигьы ацсҵап ҳәа сыӡбан, Мирод Гәажәба, иахьа Мирод Гәажәба имшироуп, шәахәаԥш, шаҟа ахҭыс еиқәшәо. Мирод Гәажәба иаҳәшьаԥа иоуп сҳәеит. Абри Мирод Гәажәба Владислав Григори-иԥа изыҳәан ари, ну, аԥсуа хаҵа, аԥсуа хаҵа дибарц шиҭаху еиԥш идикылоз уаҩын. Иара иҿы анаука аҭҵаара анымҩаԥигоз Хәаԥ дхалан аус аниуаз, Мирод Гәажәба игәараҭаҿ даангылон, убри аҟынтәи даараӡа ибзианы идыруан, ҷыдалагьы ҳаҭыр иқәиҵон. Гәылрыԥшь азҵаара ҳаӡбеит ҳәа сыҟоуп, иҳәеит, нас адырҩаҽны дара реиԥылара ҟалеит. Аибашьратә биографиа хиркәшахьан, аҳәынҭқарратә маҵура мчыбжьык ашьҭахь иаатит. Убри инаркны иахьа уажәраанӡа, иахьатәи шәысас, Аԥсны аҳәынҭқарра амаҵураҿы иҟоу дыруаӡәкуп. Хымԥада уи иҭакԥхықәраҿы иҟоуп иара ихаҭалатәи, имаҵуратәи, ус са сгәы иаанагоит, Мушьни Хәарцкиа дызхьымӡаз, иҩызак иаҳасабала иҭакԥхықәра, иани иаби зызхәыцуаз, иҩызцәа, иқәлацәа зызхәыцуаз, хымԥада усҟан раԥхьаӡа игәра ганы аҳәынҭқарратә маҵура изҭаз Владислав Григори-иԥа, абарҭ зегьы рыхьӡ агәрагара изыҟарҵаз, ари иахьа уажәраанӡа иҭакԥхықәра иҟоуп. Уи ашьҭахь аиԥылара иалахәыз аҿар еиҳа иааигәаны Адгәыр Ҳаразиа дырдырырц азы идырбан уи иԥсҭазааратә мҩа аазырԥшуаз авидеонҵамҭа кьаҿ. Адгәыр Рафеҭ-иԥа Ҳаразиа диит февраль 12, 1949 шықәсазы Баӷмаран ақыҭан. Абжьаратә школ ашьҭахь асовет арра маҵура дахысуан. 1969 - 1981 шықәсқәа рзы аус иуан Аҟәатәи аӷбақәа рырҽеиразы азауад аҟны. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет агеографиа афакультет даналга ашьҭахь деиҭахынҳәит Аҟәатәи аӷбақәа рырҽеиразы азауад ахь, уажәшьҭа нџьнырс. Нас хышықәса рҟынӡа аус иуан Аҟәа ақалақь анхарҭа ҭыԥқәа ркоммуналтә нхамҩа анапхгаҩыс. Далахәын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра, иааирԥшит акыр афырхаҵарақәеи агәымшәарақәеи. 1993 инаркны 2002 шықәсанӡа Адгәыр Рафеҭ-иԥа Ҳаразиа Гәылрыԥшь араион ахадара деиҳабын. Аамҭа кьаҿк азы дыҟан Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрс. 2003 - 2007 шықәсқәа рзы Гәылрыԥшь араионтә еизара деиҳабын. 2007 инаркны 2014 шықәсанӡа Аԥсны Жәлар Реизара ааԥхьарақәа ҩынтә рҟны депутатс далхын, аамҭаказ Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы дихаҭыԥуаҩын. 2014 шықәсазы далхын Аҟәа ақалақь ахадас. Уа аус иуеит иахьа уажәраанӡагьы. Ақалақь рыԥсы злаҭоз зегьы, зҵаарақәас иқәгылоу зегьы ӡбалатәуп. Сара хықәкыс исымоу убарҭ рыӡбараҿы арманшәалара. Адгәыр Ҳаразиа дҭаацәароуп, хҩык ахшара драбуп. Иԥшәмаԥҳәыс еицырдыруа аԥсуа поет Таиф Аџьба иԥҳа лоуп. Уаҩышьала Адгәыр Ҳаразиа даара дуаҩы аамсҭашәоуп, ауаҩы ирыцҳашьара ду илоуп, дызлоу аилазаара бзиа дырбоит, иаҳаҭыр ҳаракуп, иажәа даԥшәымоуп. Адгәыр Рафеҭ-иԥа Ҳаразиа идырра аҵаулара, идоуҳатә дунеи аҭбаара, иуаҩышьа ҳаракы уҳәа ирыбзоураны ауаа рацәа ирҭахуп иааигәа аҟазаара, ихшыҩҵак хьыршәыгәқәа рзыӡырҩра. Убас, 2017 шықәсазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥган астудентцәеи иареи реиԥылара. Уажәы, аҿар астудентцәа иҟарҵаз аҳәарала, ҩаԥхьа имҩаԥаҳгоит Адгәыр Ҳаразиа иԥылара. Агәрагьы ҳгоит уи акыр идырра рҳаган, доуҳа изырҳаган ишымҩаԥысуа ала ақәҿиарақәа. Адгәыр Ҳаразиа аҿар инарҭбааны ирзеиҭеиҳәеит Владислав Григори-иԥа Арӡынба аҵара аҟынтәи аполитикахь ииасра шыҟалаз аҭоурых, жәлар рԥыза аибашьраантәи илшамҭақәеи уи ашьҭахьтәи иусуреи. Иаликааит Владислав Григори-иԥа ԥсабарала имаз аҟазшьа ҷыдақәа, аҳәынҭқарра аргылара дшазнеиуаз, аԥсуареи аԥсуа бызшәеи уҳәа дшырзыҟаз. Абри данаауаз, аԥсуа интеллигенциа, Аԥсны иахәҭоу аиҳабыра иахьатәи аамҭа иақәнаго дҳаԥшаароуп ҳәа еилатәаны, еилахәыцны ирышьҭит Москва аделегациа иара иахь ааԥхьара ирҭарц. Аха иахьнеиз мап рцәикит, са сҵарауаҩуп, аполитика са исусӡам ҳәа абас шьҭахьҟа иргьежьны иааишьҭит. Аҩынтәраан еиҭах ԥыҭрак аамҭа анҵы, еиҭах еизан, ида ԥсыхәа ҳамаӡам рҳәан, еиҭах ауаа рышьҭит. Аҩынтәраан абас мчыла, иара ишимуаз мчыла дааганы, абасоуп Аԥсны дааны аполитика иҽшалаирхәыз, уи ашьҭахь ауп иара дандепутатхаз, СССР депутатны даныҟалаз, нас уа ииҳәаз иқәгыларақәагьы шәара ишәаҳахьеит, ижәдыруеит. Убраагьы иара Аԥсны азы мацара акәӡам, амилаҭ маҷқәа СССР иқәынхоз зегьы рзы дықәԥаҩын, зегьы риаша иара дашьҭан. Ауаҩы ихымҩаԥгашьоуп иҟазҵо аҳәынҭқарра. Абри азакәанқәа хызҩаало, ҳара ишыжәдыруа еиԥш ахҩаалара ҳаҿуп. Убри хызҩаало аихьӡара ахаан иоурц дыҟаӡам. Убри далагахьан, сара раԥхьаӡангьы убри иара иахьсаҳаз Владислав Григори-иԥа иҳәаноуп, уи нас дҵарауаҩ дуун, ишыжәдыруа еиԥш. Убри ҳанеизигалак, иара ижәдырырц сҭахуп, абра Аԥсны даанӡа аԥсшәагьы издырӡомызт. Аԥсны данаа, ихала дҩатәан, ашәҟәқәа шьҭыхны, иан дыртәаны, абас ихала иҵеит, шықәсык аҩныҵҟала абри шәареи сареи ҳаиԥш абас аҷҷаҳәа дцәажәо, убас иҵеит аԥсуа бызшәа. Абри ҳанеизоз акы, асовещаниақәа анымҩаԥаҳгоз, сшәыҳәоит, иауазар ԥсышәала ҳцәажәалап, иахьынӡашәылшо ԥсышәала ҳцәажәалап иҳәон. Убас бзиа ибон иара ижәлар, бзиа ибон Аԥсынра, есымша игәхьааигон ижәлар. Аӡәы акы ихьыргьы, ибзианы исгәалашәоит, аибашьра ашьҭахь зны ҳаизиган, усҟан нас ирацәан ақәыларақәа, ауаҩшьрақәа рацәан, избанзар абарҭ еибашьуаз зегьы рыбџьар рыманы ақалақь иалан, ирбалак ҟазҵоз рацәаҩын. Абарҭ амч змоу аминистрцәа еизганы, нас ҳаргьы араионқәа реиҳабацәа ҳалахәын, ҳаизганы, абри қәԥашьас иамоу, ҿагылашьас иамоу ҳәа абри атема цәыригеит. Аӡәы дҩагылан ус иҳәеит, сара издыруеит ауааԥсыра, иҳәеит, Урыстәылантәи иааганы, иҳәеит, ҩыџьа-хҩык абри иҳазнымкылақәо ҳшьыр, нас егьырҭгьы шәаны иаангылоит, иҳәеит. Владислав Григорьевич убас иҳәеит, сара, иҳәеит, аурыс дааганы, иҳәеит, аԥсуа дысшьӡом, иҳәеит. Аԥсуа егьа дҽеимзаргьы дыԥсуоуп, уи ҳиабжьароуп, ҳаидгылароуп, абзиа рыҽдкылаҳгароуп, иҳәеит. Абас иҟаз уаҩԥсын Владислав Григори-иԥа. Маи 14 Владислав Григори-иԥа иеиԥш имшироуп иналукааша апатриот, Аԥсны зхы ақәызҵаз Мирод Гәажәба. Урҭ рымширақәа реиқәшәарагьы машәыршақә иҟамлазар акәхап. Аиԥылараҿы идырбан Владислав Арӡынба Мирод Гәажәба изы игәалашәарақәа рвидеонҵамҭа. Сара нас мызкы еиҳаны уи аамҭазы Мирод Гәажәба иҩнаҭаҿы сынхон. Иашаз, абас аҩнаҭа иашаз са исымаӡацт. Иҭаацәа, ихәыҷқәа убас иааӡаны, ԥсуаҵас иааӡаны иԥшәма. Нас иара абаҩхатәра ду злаз уаҩын, насгьы ашәҟәқәа бзиа ибон иара, са исызгәалашәо, библиотека бзиа иман ақыҭаҿы, са исыздырӡом уаҳа ус библиотека змоу. Исгәалашәоит, саргьы са сышәҟәы усҟан докторттәи диссертациа анҭыҵ, иара ҳамҭас исҭеит, уа иҟазаргьы ҟалап, иҟазаргьы ҟалап. Иара ашәҟәқәа цәгьала бзиа ибон, цәгьала дахцәажәон, насгьы абри Аԥсны аҭоурых иазкума, Аԥсны ажәлар ршьапыцҳәамҭақәа изкны, цәгьала дыҽлымҳан, насгьы ацхыраара ҳиҭон. Ҳзақәымныҟәаӡеит ҳара, избанзар адырра ҳазхаӡомызт. Аҳәынҭқарраҿы, шәа ижәдыруазароуп, адырра аныҟамла аҳәынҭқарра зыҟалаӡом. Баша ауаҩы аҳәынҭқар изыҟазҵом, аҵара змоу ауаҩы иоуп иҟазҵо. Ауаҩы ихатәы, иара изааигәоу аформа ылхны, иара иқьабз ала, иҵас ала ишьақәыргылоу азакәанқәа рыла данныҟәа, аԥсҭазаараҿоума, аекономикаҿоума, иахьакәзаалакгьы убысҟан иоуеит аизҳара. Иахьа ҳара иҳамоу аформа ицқьаны иуҳәозар, колониализм, добровольный колониализм. Избан? Избанзар иҳамаӡам аекономика. Уажә Аҟәа иаҳгозар, 1115 предприятие ақьаад аҿы иануп. Урҭ рҟынтәи 300 роуп аус зуа, промышленное предприятие ҳәа иҳамоу акы заҵәык ауп, аҩы ахьҭрыжьуа. Уаҳа предприятие ҳамаӡам. Владислав Григори-иԥа иашьҭахь иааиз аамҭа ҳара аԥара мариа ҳашьҭалеит, ҳашьҭалеит аҳәара, аԥара ҳашәҭ, ҳшәыцхраа ҳәа. Ҳнапы абас иҟаҵаны ҳа ҳандәықәла, убри инҵәеит ҳа ҳхьыԥшымра. Иамои алҵшьас абри аҭагылазаашьа алҵшьа? Убри уалҵырц азыҳәан акы, аҵара змоу ауаа умазароуп. Ҩба, аҳәынҭқарра иҟарҵароуп убас, аҵара змоу аҭыԥқәа роуа иҟарҵароуп. Аҭыԥқәа змоу роуа ианыҟоумҵалак, аҵара зурҵаз аҽа ҳәынҭқаррак ахь иқәҵны ицоит, уи иззыҟауҵо уара ус зуа аҽа ҳәынҭқаррак азыҳәан. Абра даангыларц азыҳәан иургылалароуп азауадқәа, афабрикақәа. Ақыҭа нхамҩа уи иунаҭаӡом абри иацу аԥара. То есть добавленная стоимость унаҭаӡом. Уи шьҭахьҟа узго економикоуп. Ақыҭа нхамҩа ҟауҵар ауп, аха ақыҭа нхамҩа апромышленность ахь ииугар. Абри военный пограничный договор ҳәа иҟақәоу рҿы убра убас иануп: военнослужащие, их семьи и тех, кто у них на иждивении, приравнены к гражданину Абхазии. Аҽа статиак аҿы убас иануп: по истечении срока контракта Абхазия обязана рассмотреть вопрос их проживания. То есть абри двойное гражданство иахьа абра Лавров даныҟаз еибырҳәоз, абри ианыҟаҳҵалак, ҳара иаразнак иҳауеит инеиҵхаханы 10 000 аурысқәа, афицерцәа, Аԥсны иагражданны. То есть иаҳнаҭо Урыстәыла ахь ҳанеиха, иаҳнаҭо ассимилиациа, ҳара ақырҭуа иабашьра ҟалоит, аха аурыс имч ҳа ҳамч иахьеиҟарам азыҳәан, уамакгьы ҳзеибашьӡом, ҩымш-хымш ракәхап аӡәгьы игәаԥхаргьы, убра ҳара ҳҭоурых уа иаанҵәом. Абри афактор, иаҿаургыло афактор аныҟамла, иара уахәламгоит. Уахәламгарц азыҳәан уара ишьҭухроуп ухатәы политика. Ухатәы политикала уныҟәароуп. Убри аҟынтә ҳара акы, уажәы ихсыркәшозар абри исҳәоз азҵаара, акы ҳара ҳқьабзқәа ирықәныҟәо азакәанқәа ҳаҩроуп. Ҩба, ҳара ҳусқәа зегь ныжьны ҳашьҭалароуп аҟаҵара аекономика. Аекономика анҳаулак, зегьы аҽакала иҳацәажәо иалагоит. Ҳара адунеи аҿы иаҳҳәо наӡо иалагоит, дызусҭа милаҭзаалак, дамериканецума, даурысума, дауриума, зегьы аҽакала иҳацәажәо иалагоит. Аиԥылара иалахәыз ирҭиуан ргәы изхоз азҵаарақәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иҭыҵуа агазеҭ аредактор хада, апоет Алхас Чхамалиа иҭахын еиликаарц, иахьатәи аамҭазы Аԥсны аҩныҵҟа аинтернет ахархәашьа, анонимтә қәгыларақәа, аҳәынҵәа еиқәҭәарақәа рынкыларазы Адгәыр Ҳаразиа игәаанагара зеиԥшроу. Аԥсуа итәума тәаны игәыла изын цәгьаны цәгьас иҟоу интернет аҿы аҩра, аиҵашьыцра. Сизҳәаӡом аицлабра, аха ҳара убас иҟаҳҵароуп уҩызақәа рмио. Убысҟаноуп ҳара ҳхаҿсахьа аҽанаԥсахуа. Ауаҩы абзиа иашьҭоу иоуп абзиа ззааиуа. Ацәгьа иашьҭоу, аԥсуаа ирымҳәои, ажра зҿыз иара дҭаҳауеит ҳәа? Убри есымша иаҳдыруазароуп, ацәгьа ҟазҵо иара ихазоуп изыҟаиҵо. Астудент Аинар Ҷыҭанаа дазҵааит ақырҭцәеи аԥсуааи рҿарацәа наҟ-наҟтәи реибабарақәа, реицәажәарақәа рзы Адгәыр Ҳаразиа игәаанагара. Ахьыԥшымра амҩа ҳара иҳауӡом, ҳара ақырҭуа еилаҳмыркаар иаҳҭаху. Еилаҳмыркаар. Ҳара ҳаиқәшәалароуп, ҳаицәажәалароуп, аӡәгьы изыӡырҩра аҭахӡам, уи иаанагаӡом ҳиамҵахырхәеит ҳәа. Еиқәшәаны шәыгәҭыхақәа еибышәҳәалароуп. Шәиаша иара идыруазароуп. Ҳара ҳхала ҳанеизынхала, сара сиаша са исзынхеит, иара ақырҭуа ииаша иара изынхеит. Иара ҽа иашак издырӡом. Астудент Аманда Касланӡиаԥҳа еилылкаарц илҭахыз, ирҭаз асас Аԥсны ԥхьаҟатәи аԥеиԥш шибо акәын. Уи иаҭакны, Адгәыр Рафеҭ-иԥа иҳәеит, уадаҩрас иҟоу ирылҵны иахьанӡа иааихьоу Аԥсны аԥеиԥш бзиа шазыԥшу. Уи азы аҿар ирабжьеигеит зегь раԥхьа иргыланы ҩнапык алаҵара, нас ахагәрагара, Аԥсны аразҟы дара рнапы ишану заадырра, хамеигӡарыла изхагылоу аусқәа рҟны аусура, ирыцзаарц аҭакԥхықәра. Астудентцәа рыдагьы аиԥылара иалахәыз ауниверситет арҵаҩцәа рҟынтә иқәгылаз апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа илҵәахуамызт дыззыӡырҩыз агәахәара ду шылнаҭаз атәы. Иахьа ҳара ҳабиԥара, аибашьра иалҵыз, аибашьра зхызгаз, иҟалап абри аԥсҭазаараҿы абри аԥсра аенергиа рымҳәо макьана иҳацзар. Ҳара иаҳҭахуп абас Адгәыр иеиԥш иҟоу абзазара гәамч змоу, апозитив зцу, агәкаҳара ззымдыруа, есқьынагь зыгәра уго, есқьынагь иҿыцны ихәыцуа. Сара сзыҳәан Адгәыр Ҳаразиа философк диҩызоуп. Сара сзыҳәан ифырхаҵара анаҩсангьы уаҩԥсык иаҳасабала, зҟәыӷара ҭуҵааша есқьынагьы абри иҭамбаӡо аӡыхь, абри Нарҭаа рҳаԥшьа ҩаӡамкьаҭ еиԥш абас иҟоу ауаа ныҟәо Аԥсны алахьынҵа аԥеиԥш бзиахоит ҳәа агәра згоит. Сара сзыҳәан даараӡа акраҵанакуеит аԥсуа культура иахаҵгылоу ауаа. Иҟоуп амеценатцәа, аԥсуа культура маҷк аҟара, ишԥасҳәари, иавсуа, аха Адгәыр Ҳаразиа аԥсуа ажәа культуроума, егьыс аԥсуа ркультура аганахьала иахьа ахаҵгылара дуӡӡа ҟазҵо, даараӡа аџьабаа збо аԥхьа игылоу дреиуоуп. Иҩбахаз адоуҳа аганахьала Адгәыр Ҳаразиа имоу аилкаара, имоу абара, аԥсуарагьы, ауаҩрагьы, аламысгьы иахьа зныҟәгара зны-зынла иаҳцәыуадаҩу сара сзыҳәан уи дҿырԥшыгоуп. Иахьа ҳара иҳаҳаит ирацәаӡаны адунеитә ԥышәа аҟынтәи аҿырԥштәқәа. Сгәы иаанагоит, урҭ аҿырԥштәқәа ҳадкыланы, аԥсуацәа хаҵаны, адунеиаҿ имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳрызнеир, апроцессқәа рылалара ҳалшар, убысҟаноуп ҳхаҿра аиаша ацәыргара анҳалшо ҳәа, убри азы агәаанагара схазы ҳәа ишьақәгылеит. Сгәы иаанагоит, уи ҳалҳаршап ҳәа, шәа ишышәҳәаз еиԥш, раԥхьаӡа иҳаргылалароуп иара аҵара, ҵарада акагьы азыҟалаӡом, аҳәынҭқарра ргылара ҳаԥхьаҟа ихадоу усны иаҳзышьҭоуп, убри анагӡараҿы шәара ишышәҳәаз еиԥш, зегь раԥхьаӡа иҳаргылалароуп аҵарадырра. Егьырҭ зехьынџьара аманшәалара ҳзыԥшуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ихатәран аиԥылара хзыркәшоз аректор Алеко Гәарамиа иқәгылара. Адгур мыслящий человек. Вот вы видели, что он говорит степенно, думая, взвешивая. Вот, например, один вопрос о роли сельского хозяйства. Вот односторонне подходить к этому вопросу нельзя. Правильно он сказал. Его, этот вопрос, надо рассматривать в комплексе, как и многое другое. Взаимосвязанные вещи: образование, культура, там, и так далее, и так далее. А мы пока, к сожалению, очень разрозненны. Я стараюсь университет в эти дела не вмешивать. То, что там происходит, в университете этого не происходит. И спасибо нашим студентам за понимание, что они пришли, как Адгур правильно сказал, учиться. И мы должны, школа должна в первую очередь, а потом мы, научить учиться. Сколько бы мы знаний не дали, на всю жизнь это не хватит. Учиться надо всегда. А мы должны научить учиться. Это чётко, ясно говорил Адгур. Теперь действительно фон сегодня его выступления связан с Владиславом Григорьевичем. Да. Ну, интересный для меня вопрос. Когда я с ним познакомился? Значит, я был на Олимпиаде 80 в Москве в судейской бригаде, обслуживающей боксёрские поединки. Подходит капитан милиции, говорит: «Вас там один абхазец спрашивает». Я прихожу, стоит молодой человек и говорит: «Меня зовут Владислав Ардзинба, у вас записка от Анри Михайловича Джергения». Я говорю: «Очень хорошо, я прочитал всё». А потом говорю: «Хочешь, вот сюда заведу тебя, там, где судейская бригада». И весь этот день он просидел с судьями, и много раз его показывали по телевидению. Да, это было знакомство. Ну а дальше, когда он защищал диссертацию в Тбилиси, вот, ну, многие были из Абхазии там и так далее. А я чуть раньше защищал докторскую диссертацию в Новосибирске, в Академгородке. И мы, конечно, с Владиславом всегда интересные были у нас встречи и так далее. И вот дальше не в пример сегодняшним докторам наук, раньше докторская диссертация, это было событие, это было явление. И получать аттестаты профессоров и дипломы докторов наук приглашали в Москву Высшую аттестационную комиссию. И вот я сижу, чтобы получить аттестат профессора математики. А до меня объявляет председатель ВАК: «Диплом доктора исторических наук вручается Владиславу Григорьевичу Ардзинбаху». Да, я понял, Владислав, он выскочил, такой импульсивный, подходит ему на ухо, я не знаю. Ой, извините, Ардзинба, Ардзинба, хорошо. Теперь проходит время, я уже подсел к Владиславу, проходит и говорят: «Аттестат профессора математики получает Олеко Алексеевич Говорунец». На весь зал вскочил Владислав. Дальше был 88-й год. Он директор института, директор университета. Приехал первый секретарь ЦК и говорит: «У вас, у абхазов, были два членкора, Анчабаӡе Дзидзариа по решению ЦК выделены две квоты на академиков Грузинской академии наук. И называет Владислава и меня, что вот они будут. Конец 88-го года. Но потом какие события пошли, что было и так далее, вы все прекрасно знаете, а кто не знает, прочитайте. Почитайте внимательно историю своего университета. Вот такие люди, как Адгур, Мушни Хварцкхиа, я не знаю, Вова Анцупов. У нас 94 погибших студента и преподавателя. Многие из них действительно героические люди. И много чего пережили, очень тяжело в Абхазии, в условиях, когда раздрай в народе. И он продолжается. И вот такие люди, как Адгур, должны сделать всё для того, чтобы многие опомнились. Те, которые бежали без оглядки, когда война началась, сегодня начинают поднимать свою голову и, так сказать, мешать молодёжи и прочее, прочее. Мы должны это преодолеть. Вот с такими людьми, как Адгур, это сделать можно. Абзиара шәымазааит, агәыбзиара. Абас еиԥш акырӡа идырра рҳаган, аҿар рзы иааӡаган Аԥсны ажурналистцәа реидгыла аԥшьгамҭа ари аиԥылара. Аиааира 25 шықәса аҵра инамаданы, ауниверситет астудентцәа алархәны, Аԥсны ажурналистцәа реидгыла имҩаԥнагараны иҟоуп иҵегь хра злоу аиԥыларақәа. Урҭ ируакхоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз арратә корреспондентцәа ргәалашәареи еибганы амца ашыра иалҵыз ажурналистцәеи ирызку ахәылԥазқәа.